วัสดีครับสวัสดีครับพี่ไก่ครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ โอ้โหวันนี้ตามหาตัวเลยนะต้องใช้คุณอย่างมากเลยรู้หรือเปล่านี่อยู่ที่ไหนเอาเจ้าของ LA ไหนลองเล่าหน่อยสิ ตอนนี้เราอยู่บนถนนฮอลลีวูดครับข้างหลังผมกับพี่ไก่นะครับก็คือ Kodak Theater เป็นโรงละครที่ดังมากเพราะว่ามีพวกรางวัลออสการ์รางวัลทุกอย่างมาจัดที่นี่แต่ที่สำคัญเราสองคนจะมาที่นี่ชื่อโรงหนังอะไรอ่ะคาปิทานเหรอครับใช่ครับมาทำไมบอกวันนี้เป็นวันพิเศษเพราะว่าวันนี้วันพิเศษที่เราจะมาดูการฉายหนังพิเศษของ The Avengers ครับเรียกว่ารอบแรกของโลกเลยใช่ไหมครับของโลกเลยครับตื่นเต้นมากเพราะว่าพี่ไก่เคยดูไหมเคยดูมีตัว1ตัว2ตัว3นี่แหละแต่วันนี้มีไหมครับเขารวมหมดเลยเหรอรวมหมดเลยยอดมนุษย์6ตัวอยู่ในเรื่องเดียวกันคุ้มมากตื่นเต้นนี่ขนาดยังไม่ได้เข้าไปดูนะงั้นเรารีบไปเถอะอย่าให้เขารอเราไปเลยครับไปดูกันIf we can't protect the Earth, สนุกมากมันรู้สึกเขาคิดได้ยังไงเนาะมหัศจรรย์นะมีมุกนู่นมุกนี่ออกมาตลอดเวลาเลยนะครับหนังเรื่องนี้คือมันคุ้มจริงๆเพราะว่ามียอดมนุษย์ครบประมาณ6ยอดมนุษย์เราไม่เห็นที่จะมายืนเรียงกันเป็นวงกลมเลยนะคะแล้วเขายืนขึ้นมาเป็นวงกลมแล้วเรียงกันขนาดน่ะโอ้ยตื่นเต้นมากๆสนุกมากๆแต่ว่ามีตื่นเต้นกว่านี้อีกพี่ไก่พวกนี้จะเป็นหน้าที่ของคุณล้วนๆเลยล่ะของผมคนเดียวอ่ะแน่นอนพี่เราเข้าไปด้วยกันคุณแต่คุณเป็นคนสัมภาษณ์เขาเพราะว่าไก่พูดภาษาอังกฤษอะเดี๋ยวฝรั่งฟังไม่รู้เรื่องนะคะเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของคุณอัศดาพานิชกุลนะครับกลับเข้าสู่รายการสตาร์เตจค่ะช่วงนี้สนับสนุนโดยโตโยต้า50 ปีผ้าอ้อมเด็กเบบี้เลิฟและการนิเยนไลครีมค่ะต้องบอกว่าเปิดช่วงมาพิเศษนะปกติรายการเราจะไม่เคยมีแบบนี้เลยนะครับผมคุณนัทแล้วก็พี่ไก่ครับไปสัมภาษณ์ใครยังไงอย่างไรมาบ้างไปดูกันไหมไปครับแล้วตอนนี้ครับผมกำลังจะไปสัมภาษณ์นักแสดงของ The Avengers ครับแล้วพี่ไก่ครับพี่ไก่เร็วๆหน่อยสิครับนี่เขานัดเราแล้วนะเหลือประมาณ10 นาทีเองสวยไม่พอได้ไหมหล่อตลอดครับพี่ไก่โอ้นั่นไม่ได้สิแหมจะไปสัมภาษณ์ดาราฝรั่งดาราฮอลลีวูดทั้งทีถ้าแต่งไม่สวยเดี๋ยวเขาดูถูกเอาสิใช่ไหมตั้งแต่ผมอยู่กับพี่ไก่นะครับทุกวันนะมีคนชมตลอดเวลาเลยไม่ว่าจะเป็นแจ็คเก็ตหรือว่าแว่นตามีหมดเลยเขาบอกพี่ไก่สุดยอดโอ้โหนิดหน่อยครับเพื่อไม่ให้เสียหน้าคนไทยเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวอัดพาไปสัมภาษณ์แล้วพี่จะไปยืนให้กำลังใจอยู่ข้างๆเลยเราจะได้เห็นพร้อมเลยไปกันเลยดีกว่าครับไปเลย So how does it feel being the new Incredible Hulk? It feels great. I'm having a very good time with it. This is very different from anything you've done, so can you describe the experience? Yeah, it is very different in a lot of ways and similar in some, you know. But the big thing that was different for me was doing all the CGI and the motion capture stuff, which was creating the Hulk, which was that was a lot of fun and challenging and embarrassing at moments, but totally new and in a weird way, really exciting because with this technology now, you don't have to put prosthetics on or anything. You could just play it and make it capture it and put it into this character. So how was it shooting back-to-back your own movies and Avengers? It was probably an easier thing to step into this, you know, on this set with these characters and these actors, having already shot, you know, your individual version of it, because there wasn't the sort of there wasn't the time to have all the rehearsal period and discussions on just your journey, you know, because it was such an ensemble. There's so many things going on, so it was nice to sort of have already shot your version of it. So if you guys had to choose any other super hero power in the Marvel universe, what would it be? I'd love to be able to fly, so I don't know if that can be limited to one superhero. But I mean, I'm pretty happy with Thor's powers. You know, he flies, he's strong, he can travel between worlds. You know, he gets to go to different realms. No, I don't think any of them else. He does a lot. So, is it difficult having like girls the universe over wanting to be with you and boys wanting to be you? If people are coming and watching the film and enjoying the film, then that's fantastic, you know. Beyond that, I can't comment. I don't know. So tell me about Loki. You played a badass, so that's pretty cool.
Yeah, I mean, he's one mixed-up cat, Loki. He's so many things. He's such a deep, rich character. You know, he can be defined in many contexts. He's Thor's evil brother. He is, on one level, an incarnation of all of the darker aspects of human nature. He is arrogance and pride and vanity and hubris and megalomania. He's a tyrant. He's a fascist. He's pompous and proud. But all of those things are sort of motivated by the fact that he's a lost child. He doesn't have a place to belong. He's very, very sad and very, very lonely and very, very angry. And he's a super being. You know, he's a god. So it manifests in the most intense and destructive and captivating way. So as an actor, he's just a gift. He's an amazing character. You did this back to back. Did you know you were going to be the main villain for the Avengers when you were doing Thor? I didn't know until we finished shooting Thor, actually. It was towards the end of shooting Thor when Joss Whedon was coming into Marvel to sort of start talking to the producers about the story and the script, and he asked Kenneth Branagh if he could see a rough cut of Thor, and it's my great fortune that Joss loved it, and he loved what Ken did with it, and he loved what me and Chris did, and it was then that he said, Tom, I think you should be the bad guy. นี่บางส่วนเท่านั้น ใช่ยังไม่หมดนะ ครั คะ บผมนะครับพี่ไก่เป็นไงครับตอนที่นัดเขาได้เข้าไปใกล้ชิดไปยิ่งช่วงคู่ที่สอง ใครหล่อสุดอะ ที่คนชอบอะจอยอยู่ที่คนชอบ ส่วนตัวพี่ไก่ โดยส่วนตัวพี่ ประทับใจใครที่สุด ชอบทอมากกว่า แต่ในหนังชอบกัปตันอเมริกา ว่าตัวจริงเขาเป็นยังไงคะสำหรับ ตัวจริงเขาสู้ในหนังไม่ได้หนังหล่อมาก แต่ทอนี่คือตัวจริงหล่อมาก โอเค งั้นลองไปดูภาพบรรยากาศนะว่าช่วงที่แบบว่าม อบของที่ระลึก มอบของที่ระลึกกันไปมีอะไรเอาตอนเอาหัวโขนไปให้ยังไงอย่างไรกันบ้างไปดูกันครับ Hi. What do you have? What are We have these? presents for you. What's your name? My name's Ut. You're so handsome. Thank you. Look at You're you. so pretty. Thank you. I'm gonna leave. Give us a minute, will ya? There's no chocolates in there. Don't eat them, all right? So tell me about what is this? They're like old folklore. Okay. So these are masks that people put on in theater, and they're very sacred. Which three are these? Do we each have different ones? Yeah, you have different ones. see. They're different colors. We just You'll have. tell us later who they yes, are. okay. Well, we're not taking up your time, Ness. Don't Can worry. I keep this on my lap? Yes, Do you want us to keep this on the That'd be lap? great. Yeah, okay. That'd be Like excellent. this? Thank you. So usually the masks are life size. Really? So they're used in theater. That's come in different basically colors. your version of the Avengers, right Yes, that's our version of the there. Avengers. That's great. man. เห็นไหมว่าพี่อาร์ตก็บอกว่าหล่อไม่แพ้คนอื่นนะเขาเล่นชมเลยอะว่าแบบว่าคนไทยหล่อขนาดนี้ สัมภาษณ์แบบเอ็กซ์คลูซีฟขนาดนี้นะครับแล้วก็บินไกลได้รับเกียรติจากคุณนัทนะครับไปถึง LA ขนาดนี้แค่นี้ไม่พอครับ ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ายังมีอีกเพราะว่ายังมีไฮไลท์เด็ด ครับ ๆแต่ว่าจะสัมภาษณ์อะไรด้วยเรื่องราวอะไรต้องรอติดตามช่วงหน้าสักครู่ครับ วิกฤตการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของมวลมนุษยชาติกำลังจะเข้ามาเมื่อโลกถูกคุกคามจากศัตรูตัวฉกาจและกองทัพจากต่างดาวรวมพลังจึงเป็นหนทางเดียวที่จะปกป้องโลกไว้ได้การรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่ของเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่ที่ผู้ชมทั่วโลกรอคอยในอภิมหาภาพยนตร์แอคชั่นฟอร์มยักษ์ที่ประวัติศาสตร์จะต้องจารึก The Avengers ระเบิดปะทุมาความมันเกินคำบรรยาย1 พฤษภาคมนี้ในโรง ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะช่วงนี้สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรคเรดต่อและซัมซุงคลิปค่ะ เราเปิดช่วงนี้มาด้วยเด็กมีปัญหา น่าสงสารนะ เรียนถามคุณวรายุทธครับ ครั ว่า บ เกิดอะไรขึ้นที่ LA ครับ อยากจะไปจับมือพระเอกอยากจะสัมผัสนางเอกก็ไม่ได้ เราเข้าไปแล้วยังไม่ได้แตะมือเลยได้แต่มองครับ ตอนนี้เราไปฟังพี่อาร์ตสัมภาษณ์เหล่านักแส เพิ่ม ดง เติ ที่ ม เหลือ ดี ดี ก ก ว่า ว่าค่ะ นะครับผมว่ามีตัวไหนยังไงอย่างไรบ้างไปครับ ค่ะ So about this film itself, because you were playing, there's so many different characters. How was it? I mean, the whole process of working with so many different actors. Well, it's a very cool concept when you come down to it, when you get them all together, and finding the right time and the right amount of peril that would bring these guys together, that allows for Joss, who's such a kind of
brilliant kind of guy in terms of comic book sensibility and what goes on inside an extraordinary person in an ordinary world. To delineate their personality so well, to let you know who each person is, how they feel, what might be the conflicts they would have individually with each other, and having a person like me on the inside who can find a way to convince them that they're a much more formidable force when they work together. So let's talk about the fighting sequence between you two. I just saw the movie last night. I thought it was awesome. And there's like intense moments because I don't know if you guys are going to fight or you guys are going to kiss. Right. Yeah, we definitely have we have a couple of intense fight sequences that we do, and you know, it's important, I think, that you have to you know, it's either there's got to be passion in that fight, you know, no matter what. It's got to look like you're either gonna, you know, jump each other's bones or kill each other. Yeah. Were you, I mean, did you have experience with archery? I mean, was Zero. it... I've never touched a bow or arrow in my life. But yeah, so I got to play with that for a little while. Yeah, it was good fun. Was the training process very long for you, or? Yes and no. I mean, the actual archery was not very long because we realized very quickly that there wasn't. The skill set of an archer is one thing, and then in the Marvel universe, it's a little bit different. Right. I mean, taking an arrow sideways, you're not really firing accurately that way, technically, as an archer. However, you know, in the Marvel universe, and he's Hawkeye. It looks really cool. He it looks really cool. He doesn't Yeah. miss. And yeah, it's a little cooler anyway, by the way. Instead of like bringing it up here and putting a thing across your nose, it's not the most pleasant look when you're like. เป็นยังไงบ้างที่พี่อาร์ตบอกหน่อยค่ะเดี๋ยวจะสัมภาษณ์สวยมาก สวยเนาะ สวยมาก ส ส วย วยมาก สวย ก็คือพอแบบสัมภาษณ์แบบคือเขิน เพราะว่าเขาแบบเขามีเซ็กพิวสูง แล้วจะมีแบบมีช็อตหนึ่งที่แบบเดินออกมา แล้วก็เขารอลิฟต์อยู่ แล้วก็ยืนอยู่ที่พี่ไก่จะเป็นแบบลักษณะว่าแบบพอชอบใครคือแบบจะเงียบจะเงียบสนิทแล้วก็จะแบบจะไม่มองไม่อะไรไม่ยังไงไม่อะไรเลย แล้วแบบรู้สึกว่าแบบถ้าสามารถย้อนเวลาได้อะ ค่ะ จะลงลิฟต์กับเขาเพราะว่าจริงๆ คือลงลิฟต์กับเขาได้ ขอช่วงเวลาอีกหนึ่งโมเมนต์ แต่ว่าแบบมันมีความที่เขินมากคือแบบ ทำอะไรไม่ถูก ทำอะไรไม่ถูก ถามคุณอาร์ตแบบนี้ดีกว่าไปเจอซูเปอร์ฮีโร่มาเยอะ ถ้าถามตัวเองว่าอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่ตัวไหน อ๋อว้าว อยากเป็นตัวร้าย คือโล โลกิ กิ เหรอ เพราะอะไรคะ เป็นตัวร้ายมันหนุกกว่า มันมีพลังมากกว่า มันดูซับซ้อนแน่นอน ใช่ ค่ะ แล้วเห็นบอกว่าไปถามเขาเหมือนกัน ว่าถ้าเขาได้เป็นตัวละครตัวไหนยังไงอย่างไรลองไปฟังดูครับ So if Nick Fury could have any superpower in the Marvel universe, what would it be? I would like to be able to be a big green rage monster every now and then, just to let go of my frustrations, tear some stuff up. You know, the rest of the cast all said the Hulk. They all want to be you. They want to be the Hulk? Really? Yeah. I would love to be Thor, probably. Okay, so if you two could pick any superpower in the Marvel universe other than yourselves, what would it be? I would probably say the ability to fly, right? Didn't we say that earlier? Yeah, I think so. Yeah. No, teleport. So if you could switch your superpowers for one day with any powers in the Marvel universe, who would you switch it with? You know, it's funny, I'm looking at this poster that you're sitting next to, and I just want to fly. So I'd have to either be worthy enough to pick up Thor's hammer or borrow Tony Stark's suit for a while. And I mean, that looks fun, right? พี่ไก่ประทับใจอะไรกับคลิปนี้บ้างครับ เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นนะครับที่ภูมิใจแล้วก็เป็นรายการเราที่เป็นรายการเดียวในประเทศไทยที่ได้ไปสัมภาษณ์ตรงนี้ ค่ะ เราก็เห็นถึงว่าต้องขอขอบคุณทางอเมริกาที่เลือกเรามา ให้เราไปถ่ายทอดความรู้สึกของนักแสดงฮอลลีวูดได้ว่าเขาเล่นแล้วเป็นยังไง และที่สำคัญครับได้ไปรู้ด้วยนะ ว่าพวกเขาก็รู้จักคนไทย ค่ะ รู้จักประเทศไทย ใช่ เห็นบอกว่ามีหนึ่งคนเป็นพิเศษเลย ที่แบบพูดถึงเรื่องของประเทศไทยตุ๊กตงตุ๊กตุ๊ก ตุ๊ก ใครคะ ตุ๊กใครนะคุณ ไปดูกันเลยดีกว่า ใครครับ Can you say something to your Thai fans? Like what? I don't speak Thai. I'll teach you how to say hi. Oh, okay. Sawadee Kap. Sawadee Kap. Yes. Sawadee Kap. How's everybody? I'm coming over. Gonna take a big tuk-tuk ride, and we can all hang out together. Wow, you know the tuk-tuks. Hey, man, I love riding in tuk-tuks. Thank you so much, Samuel. Thank you. So you've been to Gat Samui. Yeah. You have to go to Thailand. Have you been to Thailand? No, I never been. Oh, Bangkok. please come.
watch a lot of Muay Thai fights. It's great. Love it. Can you say something to your Thai fans? I look forward to seeing you in your country one day, and I love your food. Hey everybody in Thailand, it's Tom Hiddleston here, and I'm just so excited for you to see this film. I'm so proud of it, and I hope you enjoy watching it as much as I did making it. จากช่องเมืองไทยที่ท่องเที่ยวของเรา ครับผมนะครับแล้วเขาก็ฝากปิดท้ายครับว่าถ้าอยากจะเจอตัวเขาถึงแม้ว่าไม่ได้เจอตัวเป็นๆไปเจอในหนังก่อน ค่ะ เอง สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณพี่อาร์ตและพี่ไก่มากๆ ขอบพระคุณค ค่ะ รับขอบพระคุณครับเดี๋ยวเรามีของที่ระลึก เรามีดอกไม้สวยๆจาก Miss Cindy Flower มอบให้ด้วยนะคะ ครับผมรบกวนคุณผู้จัดของเราครับมอบให้กับแขกรับเชิญคนพิเศ ขอบ ษ คุณครับครับขอบคุณพี่ขอบคุณมากครับ ครับผมขอบพระคุณอีกหนึ่งครั้งครับ ขอบ คุณ คุ อา ณ ร์ตนะครับขอบ ค่ะ คุณครับขอบคุณพี่ไก่ครับ และสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรค่ะจากดิษยาและ Playboy ค่ะ และต้องขอบคุณแบบพิเศษสุดๆครับ Walt Disney Studio Motion Picture ประเทศไทยครับที่ทำให้ Star Stage เป็นรายการเดียวไปสัมผัสแบบ Exclusive ขนาดนี้กับ The Avenger นะครับผมเดี๋ยวปิดท้ายครับเขาจะมาแสดงกำลังกันอีก1โชว์เป็นฉากต่อสู้กับซูเปอร์ฮีโร่ The Avenger ทั้งหมดนะครับพวกเราลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันอาทิตย์บ่ายโมงตรงสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ตามข่าวเห็นบอกว่า